Uyababazeka wena wedwa, wena wedwa wombetha amandla njengengubo. Oh Jesus, gama lakho lophula imithi yemisedare, gama lakho liyinqaba ende lapho khona amalungisa abalekela kuwo beseyaphepha. Nkulunkulu onamandla, wena unamandla onke, ungusanini nanini. Wonderful Counselor, the Prince of Peace, lo ukhoyo, lowo wayekho, lowo useza kubakho, gama lakho nguYesu, ongumsindisi igama lakho, gama lakho ngumsindisi. O Nkulunkulu, singamthatha pho njengawe, singambona pho nofanekiswa nawe kubo bonke oothixo akakabikho njengawe. Siyababona bona oothixo bakhona basemhlabeni, kodwa akekho ongafanekiswa nawe. Thixo, bancediswa ngezandla, wena ubonakali neze ngeso lenyama, kodwa imisebenzi yakho iyabonakala. Wena wenza into enkulu, so lakho libona apho singaboni khona. UThixo wedwa, you are so great in battles. Nkulunkulu onamandla, you are El Shaddai, Adonai. Kule minethi nje iyodwa, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Kulo mzuzu you will confess now. Funa ume endaweni eright, uthi umprofeti, ubuso bakho ubusithelisile ngenxa yezono zethu. Uyawuthi uthetha kanti uthetha nomntu osithelisileyo, athi sono sisahlukanisile. Lungiselela uba ungathetha udwabe. Haleluya. Kanti inintsi into obuyenzile. Uthi umpostile ngaphaya, uthi ukuba nithi aninaso isono niyazikhohlisa, inyaniso le ayikho apha kuni, kodwa uba nithi nizivume, hayi ma, xa idlula ithi uthembekile ulilungisa loba yena nixolela izono, uyaxolela uThixo. Ayikho nanye emehlulayo, ayikho ngaza kuyo uze kuye ngayo angayixoleli, ayikho emehlulayo kahle kahle. Lelo xesha ngoku uzovala amehlo wakho in the house of God. Oh Nkosi yam, uzazibeka izono zakho, oyena mntu uzaziyo into ozenzileyo nguwe. Mini yonke khange ube nalo mhlawumbi eli thuba liyaqala ukuvela lokuzisa uzichaze ngamagama. Uvula umlomo wakho, uvala amehlo, ube so uyaconfess izono zakho in the name of Jesus. Moya oyingcwele, sisondela kuwe Somandla. Nali Nkosi bandla, singababa Somandla, asenzanga kakuhle kuwe imini yonke. Sikonile Thixo wethu onamandla, ngokuthetha, ngokwenza nangokucinga. Ezinye Nkosi siyazazi, ezinye asizazi, Thixo wethu oyingcwele, but we come before you. Nkulunkulu onamandla, we bow down before your throne. Xolela Nkosi konke ukwenza kwethu egameni likaYesu waseNazarethe. Susa Thixo wethu, uxolele even ukuphela endlini yakho, usixolele ngongakurepresenti ngendlela eyiyo, usixolele Nkulunkulu esizaziyo izono nesingazaziyo. Baba wethu onamandla, we come before you. Athi uDavide, dala Nkosi inhliziyo ehlambulukile, athi hlaziya umoya oqinisekile ngaphakathi kwami. Sesimile Somandla, sicela wena sixolele Nkulunkulu. Purify us, O God. Sihlambe Nkosi, usihlambulule ngayihisophe yakho. Baba wethu ongcwele, umprofiti esithi noma zibomvu zingqombela, wena uyazixolela zibe mhlophe njengekhephu. Father, we come before you. Asirayithanga Nkosi uba silapha, asenzi kakuhle uba silapha, asifuni ukwenza ngathi silungile singalunganga, asizange zodlala cawe apha Nkulunkulu. Sifuna uba siphuma kule ndawo singaphumi sifana. Masingene ngayo, sihlambulule Nkosi. Hlamba iintliziyo zethu, hlamba iintliziyo zethu egameni likaYesu. Hlamba iintliziyo zethu. Umzuzu awusophinde ucela nje uThixo akuphe umoya woxolelo. Nganako wena uba uxole, xolele. Kodwa uba awukwazi ukuxolela, umoya oyingcwele uthi akazukwazi naye ukuxolela wena uba ungaxoleli. Asivala amehlo ke, ucele uThixo akuphe umoya wokuxolela ngegama likaYesu. Close your eyes, begin to pray. It's not easy to forgive, kodwa ungayicela le nto yokuxolela ukwazi. Ah, Nkosi yam. Mhlawumbi uzibophe ngokwakho bona nje. Maybe you have caged yourself. Awucela umoya oyingcwele ukunike umoya wokuxolela. Siphe Nkosi. In the name of Jesus. Yenze kwazi ukuxolela nam Nkosi. Kungabikho sizathu sokuthi sisone emntwini, kodwa mna Nkosi awundenze ndibe ready for ukuxolela. Ngenze Nkosi ngifane nawe kakuhle kakuhle. Le nto yokuxolela yinto yakho le. Sincede Nkosi, silibandla uyahlela ngegama likaYesu. Haleluya, haleluya. Ndiyaxolisa kakhulu, ndizocela nje siphinde sithandaze. I want you now to thank God. Uneminethi yodwa nje, ambonge, umbonge ngovuka, umbonge ngako konke kwenzekile emini. Yazi khona apho uphephiswe khona. Vala umlomo wakho, vala amehlo, ube sowubonga nje. Hayi, mna ndikwazi udluliswe phi namhlanje, kodwa yena uyayazi. Father, we thank you. Enkosi Moya Oyingcwele, inceba naleyo yoba sime kule ndawo. Siyabulela Somandla, uhambe nathi imini yonke, wasifihla Thixo wethu onamandla, uqale ekuseni usivusa. Oh, we give you praise. Enkosi lulama lezulu, usithanda kangaka. Enkosi Thixo wethu onamandla ngokuthi samkeleke nakule ndawo. Siyabonga. Father, we thank you. We thank you, Nkulunkulu. Siyabonga Thixo wethu lokho uzokwenza. Father, we thank you. In the name of Jesus, we thank you, Holy Spirit. We thank you, Holy Spirit. Hallelujah. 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 Sizophinda sithandaze item yokugqibela le. Thandazela wena. Seyiqala imvuselelo. Kodwa uthi ungalidluli. Sine tendency singabantu lithi xa lithethwa ilizwi ukhombe kumuntu ose next door, because ucinga uba uyamazi le nto kuthethwa ngayo, ucinga fanisa uba yeyakhe. Kodwa uThixo makasincede, izwi lakho balisiwa ulamkele libe kanti lithetha nawe. Uthandazele yonke into about this revival, uthandaze nangalo izwi lakho ngegama likaYesu. Siyathandaza in the name of Jesus, in the name of Jesus. Thank you, Jesus. Thatha indawo uNkulunkulu. Thatha indawo uNkulunkulu namandla. Simema ubukhona bakho. Simema wena Thixo wethu namandla. Uthatha indawo ngegama likaYesu waseNazarethe. Sincede Nkosi sesikhona kule ndawo. In the name of Jesus. Sithi thank you nje in the name of Jesus. Vala amehlo wakho uphinde okokugqibela ithi enkosi. Nkosi kondiva in the name of Jesus. Akumnyama xa ukho, akumnyama xa ukhona, akumnyama. Akumnyama xa ukhona, akumnyama Jesu, akumnyama xa ukhona wena, akumnyama xa ukhona wena, akumnyama Jesu, akumnyama xa ukhona wena, akumnyama Jesu, akumnyama xa ukhona wena, akumnyama xa ukhona wena, Hallelujah! Hallelujah! Hallelujah ngapha! Hallelujah ngapha! Ingathi anikho semvuselelweni. Hallelujah. Andithathe lithuba kuqala ngegama lenkosi uJesu. Ndinibulise ngegama lenkosi uYesu. Hallelujah. Andibulise utata umfundisi khona phakathi kwethu, Pastor Ngqunge, awushaya izandla. Kuba ndishayela umfundisi, mhlawumbi ndizishaya ngcono. Shaya izandla zakho. Shaya izandla. Hallelujah. Ndibulise ke ootata, ndibulise oomama, ndibulise i-youth, ndibulise abahlali. Hallelujah. Ndibulise uSunday School, ndinibulisa ngegama lenkosi uJesu. Hallelujah. Lo umileyo nguSibulele Khebeni. Hallelujah. Ndisindisiwe, ndamamkela uYesu njengenkosi nomsindisi wam. Hallelujah. Ndabhaptizwa egameni elilodwa emanzini amaninzi, igama elinye likaYesu. Hallelujah. Ndiyakholwa mani, ndiyakholwa ngenye ilanga. Hallelujah. Sizohlangana sobonana nenkosi uJesu. Hallelujah. Uyayinceda kakhulu uYesu impilo yam bangcwele. Hallelujah. Sizokhe sihlabelele. Hallelujah. Ndifuna uchecka uba ingaba yile ndawo okanye nini na. Hallelujah. Okanye nindibetha phantsi. Hallelujah. Anifuni tu, ndifuna ukhe ndibone, and ndifuna uchekisha namayilo yonke laa nto. Sizobalekela kuwe, themba lendalo yonke, sizobalekela kuwe, Sizobalekela sonke, themba lendalo yonke. Sizobalekela, Sizobalekela themba lendalo, sizobalekela, Sizobalekela ulithemba. Hey! We are ready. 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 Hallelujah. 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 Siyabulisa pha ko 55. Hallelujah. Hallelujah. Molweni kaloku 55. Siyabulisa ko 55, asiceli into. Awukhuphatha umakhelwane uthi molo makhi. Umjonge emehlweni. Imvuselelo le torhwana, haleluya. Ube sowusiya esipajini sakho nje wena nge-timing, ungajampisi, sonikela, haleluya. Akho nto sayithethi ngako, kuyanikelwa, haleluya. Niyawazi umnikelo ngowokenzana, akho nto asijampisi. Ya nje wena e-wallet, ndiyakholwa mani ziyakhonza i-wallet zenu, haleluya. Neepokotho zenu inoba ziyakholwa, haleluya, haleluya. Abanye bayandijonga bathi iyaqala kwenzeka ke le. Haleluya. Kuqhela uvulwa, haleluya, isibha ima ngenyawo, ubamba umnikelo wakho. Ma ngenyawo, uwo siyashumayela ngolu hlobo. Bamba umnikelo, sizonikela ngegama likaYesu. Nguwo lo umnikelo. Khawubeke isitulo kuhle. Babe ready. Kuyanikelwa ngoku, haleluya. Sizonikela ngoku, bangcwele. Gama likaYesu waseNazaretha. Sime ngenyawo sonke endlini. Ubambe wona umnikelo wakho. Sivala amehlo sonke, sibe siyakuthandazela laa mnikelo ngegama likaYesu. Father, you are great. You are wonderful. Wena owanikelayo ngawe kuqala. Baba wethu namandla. Silapha, Nkulunkulu, uzokwenza umsebenzi wakho. Thixo wethu namandla onke. Sikelela, Nkulunkulu, sesonikela. Sikelela inhliziyo zethu. Sikelela umnikelo wethu. Ze kuthi, Nkulunkulu, nabo bangakwazanga ukunikela, wanga you can provide indlela zoba banikele ngomso. Ngegama likaYesu waseNazaretha. Kulungile, uyingcwele, sibuyisela kuzuko ngegama likaYesu. Siyanikela. Kahle. Masibuyele eNkosini, siphakamise udumo lwayo ngengoma. Masibuyele eNkosini, siphakamise udumo lwayo ngengoma. Sithi ingoma, Ingoma, yebo, ingoma, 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 masibuyele eNkosini, siphakamise udumo lwayo ngengoma. Yebo, ingoma, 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 masibuyele eNkosini, siphakamise udumo lwayo ngengoma. Masibuyele eNkosini, siphakamise udumo lwayo ngengoma. Hey! Hey! Masibuyele eNkosini. Siphakamise udumo lwayo ngengoma. Hallelujah! Hallelujah! Clap hands for Jesus. Clap hands for Jesus. Hallelujah. Sizohlabelela one worship song. Hallelujah. Sizoya ezwini. Hallelujah. So ndifuna ulungu be right. Hallelujah. Ngegama lika Yesu waseNazaretha. Sicela iwashe. Yesu langa lo.